Тросэз малпало дыр, туж капчи улэ туннэ куное, озьы меда? Котьку капчи мылкыдо, бадӟым куараё, паськыт вамыштыса ортче со улон сюрестӥз. Сое ярато. Ярато учкисьёс, кылзӥсьёс. Туннэ куное Геннадий Бекманов. Ӟечбуресь, Геннадий Иванович. Умоесь. Тӥ куке но вал-а востэм? Вал дыр. Ку? Конечно, вал. Геннадий Иванович Бекмановлэн востэм сям со уг лякисько огзы борды огзы. Ну, али со сыӵе луиз ни дыр, потому что туж вазь мон дыши арганэн шудыны. А кытын арган ни, отын со востэм быре ни, шуом, а ведь со калыке потӥськод, калык азьын. Со как-то быре. Вазь дыши мон, кыкетӥ классын уже арганэн шудӥсько ни, ой, баянэн сразу кутски шудыны. Солэн баянлэн со тани марымъёсыз ик, кнопкаосыз ик, тӧдьы, сьӧд, тӧдьы. Со кыӵе чебер потэ вал. Мон шудыны уг быгатӥськы вал, но настолько со чебер потэ вал мыным. Вот даже учкыса ик гинэ. Вот сыӵе вал. Школае мыноно луиз, букварь басьтӥзы. Букварез мон арган карыса шудӥсько вал тазьы. Школае мыноно луиз но, со букварь котыр сьӧд-сьӧд луэмын. Чиньыос. Чиньыослэсь, тӥни озьы. Вот мылкыд вал. Мылкыд вал сыӵе. Мон тодӥсько на. Мынӥм, а мон пичи гинэ эшшо, анаен мынӥм, баян басьтӥм. Кытысь басьтод, кутске ӧжыт, комиссионно пырим. Баянъёс солы, со баян сётӥзы мыным со баянэз табере. Шудӥсько ни мон отын, калык люкаськиз, пичи мурт баянэн шудэ. Анай уксёзэ лыдӟе, ой, хватит, не хватит денег у меня, шуса. Продавец: да хватит, хватит, бабушка, хватит, вон смотри, как играет. Ой, всё. Шедьтӥ вал. Кӧня арес вал тӥледлы соку? Ну, кыӵе мон, ньылетӥ, куинетӥ, ньылетӥ классын дышетскисько вал дыр. Нырысетӥ кырӟан мон гожтӥ тямысэтӥ классын, шедьтӥ мон Батеряковлэсь «Лысву ороса» берыктэм кылбуръёссэ. Вот, и шудӥ, классын кырӟасько вал. Только разве объяснит роса, почему ты отвела глаза, почему не поняла меня, в сердце не заметила огня ты? И вдруг телевизор учкисько, и объявлять каре диктор: романс «Лысву». Кырӟа уг тодӥськы ни кин, а композиторез Герман Корепанов. Мон сое учки, учки и малпай: эх, Бекманов, не лезь туда, куда тебя не спрашивают. Романс гожтэмын. Дышетскем ӧвӧл, образование ӧвӧл. И вот табере котькуд дыръя уже туж внимательно учкиськод. Мыным туж, туж тунсыко текст луыны кулэ, кырӟанлэн текстэз. А раз мон драматический актёр, мон сое пыр-поч эскерисько. Вот. Татсям понӥсько, татсям понӥсько. Вот. И собере крезьгур кылдэ. Крезьгурез яратон, крезьгуро инструментъёсты яратон со кытысь? Отысь. Малпасько мон, только отысь. Инмарен сётэмын. Баянтэк мон кызьы мон ӝыны. 24 часа в сутки, наверное, мон только весь соин. Даже куное ӧтё ке тазьы. Шуисько: Гена, лыкты куное, малы лыкты? Ну, куное точно, только баяндэ басьты. Валамон ни, ну, кызьы но вот. Мон шуисько, если баян луысал ке, мон куноез ӧтьысал. Куноез. Вот, озьы, тӥни сыӵе. Мынам братъёсы но кыкез тоже ендыртӥзы арганэн шудыны. Вот, но сэре соос куштӥськизы, а мон кошки дальше. Сэре мон тодӥсько на, мон тае обязательно верало. Мон баянме корка липетлы тупса шудко вал. Одӥг пол, кык пол-а, мар-а, озьы шудӥ. Калык уремтӥ кошке, учко, а кытын кин но, мар-о шудэ, а мон липет йылын. Шудко тазьы шуса. Вот. Сцена тоже, да? Пичи дыръям на. Али кызьы ке, мар, шиферез усьтыны кутскем но, тубыны кутски но, ӧй быгаты ни тубыны. А соку баянэн тубы мон отчы. Али баянтэк но уг быгаты. Вот что дыр ортче. А нош семьяды бадӟым-а тӥляд? Семья милям, куинь пиос вал, мон самой пичиез. Анаймы милям шумпрись вылэм вал. Потому что бадӟымез пимы милям пиосылэн Николаич, кыкетӥез Степаныч, мон Иваныч. Вот. Анае ӧвӧл ни, агайёсы, братъёсы тоже ӧвӧл ни. Вазь кулӥзы, ну, висьсагес кулӥзы, и мон кыли. И мынам туж бадӟым миссия, мон кема должен луыны. Соос понна, соос понна улыны кулэ. Геннадий Иванович, сцена тӥ понна луэ-а шуыны, что наркотик? Ой, больше. Наркотиклэсь зол со. Мон вот ноку но ӧй малпа артист луо шуыса. Ноку но ӧй малпа. Но вдруг озьы луиз, что мон артист луи, и мон малпасько: а если мон артист ке, сцена вылын ке шудысал, кин мон луысал? Просто нокызьы но уг валаськы, даже уйвӧтам но, кызьы. Нет, только сцена. Вот. Даже монэ сцена вылысь уллязы ке но, мон всё равно кытын ке но театр вӧзын луо. Или театр пушкын. Мед мукет ужез ужало, но мон всё равно театрын луо. А кин луэмды потэ вал пичи дыръяды? Значит, тямысэтӥ классын классный руководительмы шуэ, вот, кин пе луэмды потэ, гожтэ ай тазьы. Вот. И мон гожтӥ отчы: композитор, поэт, пастух. Пастухе ветлыса мон баян басьтӥ. Одӥг гинэ улонам кылбур гожтӥ. И тани кырӟанъёс гожъясько. Мон ӧй но малпа, что кырӟанъёс гожъяло. Вот. А озьы луиз, как-то озьы гожтӥ. Композитор, поэт, пастух гожтӥ, ну всё. И ваньмыз пӧрмиз? Ну, ваньзэ, да, оказывается, ваньмыз пӧрмиз. Театре мыныны кин валэктӥз? Значит, милям удмурт кылын дышетӥсьмы вал Зинаида Семёновна Ниязова, со али ӧвӧл ни. Вот, удмурт кылын. И ми витетӥ-а, куатетӥ-а классын вань сыӵе Гавриловлэн «Эктытӥсь пастух» пьесаез. Вот ми со пьесаез асьмеос пуктӥм, ну, со учкыса улӥз, кызьы ми пуктӥм. То есть школаын ик ми кутским ни вал со пьесаен шудыны. Мон, конечно, «Эктытӥсь пастух», если отын сыӵе марым, гумы вал солэн. Мон раз арганэн, мон арганэн шудӥсько вал. Удмурт кылын дышетӥсе, мон армиысь бертӥ, и в аккурат удмурт театре, кыкетӥ курсэ, Уфае театральный институтэ, значит, студия вылэм, соос 77-тӥ арын одӥг ар дышетскемын соос, и дополнительный набор, почти каждый студия дополнительный набор улэ вал. И вот мыным удмурт кылын дышетӥсе шуэ: «Гена, мын ай тон, тынад пӧрмоз». Вот мыным та улонын мон шудо дыр, котьку мынам вӧзам сыӵе эшъёсы сюро или адямиос, кудъёсыз юртто мыным. Вот, и соос пӧлысь тӥни удмурт кылын дышетӥсе: «Мын, тынад пӧрмоз», шуиз. И мынӥ татчы удмурт театре. Вот, монэ кылзӥськизы и келязы Уфае дышетскыны. Вот. Секыт вал, потому что, ну, кыкетӥ курс, соос одӥг курсэз ортчемын ни. Вот, шудком ни отрывокъёс, рольёс тазьы, мыным оценка уг пукты, потому что нырысетӥ курс сдавать каремын ӧвӧл ай. Куинетӥ курс, ньылетӥ, мыным главной рольёс сётъяны кутскизы дипломной спектакльын. Но педагогмы шуэ вал, театральной искусство: «Не хвалить, не хвалить, не хвалить, нельзя хвалить». Геннадий Иванович, вот тани дышетӥсьты тӥледлы оскиз, а анайды, агайёсты оскизы-а тӥледлы? Ой, анайлэн лэземез уг поты вал. Ну, тодӥськод ук, гуртын: «Но кызьы мон татчы огнам кылём, кызьы мар каром?» Семейный совет. Брат лыктӥз, пуке диван вылын, анай гур азьпалан кытын ке мон. Ну, мар, школаозь уд-а дышетскы мон на. Вот, анай, вот, кызьы мар, кыдёкын тон отын, мӧзмод, бертод тон, анай. Брат пуке. Анай, вай ай кружка брашкадэ. Анай поттэ брашка, понэ. Брат сое юэ. Мед мыноз дышетскыны. Всё, мон юртто, анай, тон ог кушты. Тӥни озьы мон кошки дышетскыны. Но ведь тӥ отын тужгес но зол синмаськиды, отын татысь уже тӥ бертӥды ни кузпалэн. А, да, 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 да. Со туж паймымон вал, потому что нокин но ӧз тоды. Ми Валеен, значит, третий, да, третий курсэз быдтыса, ми кышнояським, вообще нокин но ӧз тоды, отчы уже мынӥм, ми кышноен кариськом. Студентъёс но тазьы, педагогъёс но тазьы. Вроде никакого повода не было, и тазьы. Ми же, вот, и отысь ми вообще нылы-пиен бертӥм ини. Ага, тулыс. Вот. Кызьы озьы ватыны быгатӥды кусыпъёстэс, нокин но ӧз тоды? Улон ук со. Улон уло, мар но луэ. Кудӥз раз, и всё. Тӥляд со вал раз и всё. Да, сыӵе. Но мыным потэ, тӥ туж синмаськись адями. Ага. Творческий адями со весь синмаськемын луыны кулэ, весь яратыны, быгатыны кулэ. Вот. Со, вот наша пища. Педагоглэн уж со. Вот оно. Вот. Яратӥськод и, конечно, мар-а, мылкыдэд ӝутэ, ужам потэ. Не зря же малпамын Адам и Ева. Тани шуыса ӧвӧл. Улон, азьлань, яратон. Кызьы сотэк улод? Театр тӥ понна мар со? Сцена тӥ понна мар со? Улон. Улон, улон. Мон куддыръя паймисько, кудӥз кема ужаса кошко, и со почти уг ветлы ни театре. Но кызьы уд ветлы театре? Пенсионеръёс, шуисько мон, вань кудӥз. А вань-а кыӵе ке но рольды, кудӥз понна тӥ тышкаськиськоды асьтэды асьтэос? Вот вань. Вань, да? Вань, вань. Одӥг гинэ ӧвӧл ай со. Но мон ужасько, адями же билет басьтэ, ужасько, но мон кыӵе спектакльёсты уг вера. Тӥ куке бертӥды студиысь дышетскыса, театральной студиысь, вуиды татчы сцена вылэ. Соку учкись, зритель, и али учкись, соос пӧртэмесь-а? Туж тунсыко юан. Мон со сярысь ӧй малпаськы. Может, тросгес ветло вал. Тросгес ветло вал, это точно. Потому что, наверно, в советское время автобусъёс сёто вал, колхозъёс умой уло вал. Вот калык тросгес вал. Али маиз син йылэ йӧтэ, ӟучъёс трос ветло ми доры. Наушникен пуко. Вот удмуртъёс вань, но тросгес ӟучъёс ветлыны кутскизы. И туж, конечно, умой со, куке, а малы тӥ именно, ну, ветлоды ӟучаз но, а малы ми доры лыктӥськоды? Так тӥляд шуныт, кыӵе ке умой, пе, аура, мар-а шуод, ӟуч сямен, вы добрые, со сцены доброта идёт какая-то, наивность хорошая, дыр, вот такой вот. Слишком зол экспериментъёс ӧвӧл, шуом, ведь тани мӧйы калык суббота, наверно, что лэсьто ӟуч театрын. Может, егитъёслы яра, а мӧйыослы сокем уг яра ни, милям сыӵе немножко валамонгес, шуом, театр, дыр. Вот, тӥни озьы. Хотя театр котькыӵе постановкаос пуктыны кулэ. И маиз мыным тани ыше, быре ини внутренний уж, пьесаосын артистъёс кызьы шудо. Али тросгес массово бызьыло, ну, тоже со кулэ, дыр, наверно, вот. А вот внутренняя работа актёра над ролью и так далее, вообще и пьеса, и спектакль кыӵе ке с таким переживанием, таким с этим. Али в основном бызьыло и так далее, тоже, наверно, хорошо. Вот учкы ай Достоевский но Раскольниковез. Со старукез виён понна кӧня со малпаське. Тазьы ик та кӧня со отын куштэм. Кӧня со малпаське, кӧня со малпаське. Али тани киноосты учкы ай. Тук-тук-тук, и было всё. Вот малпаськемысь дугдӥм ке, конечно, тросгес адямиосты виылыны кутскозы. Мон образно верасько. Классикалэсь кыдёкын спектакльёс ярало-а? Ну, со «Троллейбус» ик, шуом, тани тӥляд. «Троллейбус», конкретно, шуод, тазьы, мон верасал. «Троллейбус» со вань калыклы ӧвӧл. То есть ми сразу тодӥськом вал, куке кутскиськом ужаны, не для всех. Афишаын озьы гожтэмын ӧвӧл ук? Ӧвӧл. Вот. Ну, куке ми ужаськом, тодӥськом, что вот. Вот тунсыко. Если профессионально, интересно, туж зол спектакль лэсьтэмын, со кема уг мыны. Практика озьы. А сыӵе комедиос, мар-а, соос кема мыно. Общий уровень культуры шӧдӥське. Со марым. Вот тӥ сомында ар сцена вылын ни, кылемын на шудымтэ рольёс? Вот прям вот потэ. Вань, вань. Ну, наверно, котькудӥз, только не Гамлет, не Шекспир, не кин но ӧвӧл. Мон уг вера, кыӵе пьеса и кыӵе роль. Весь мынам сое шудо. Может, куке но мон сое шудо. Ну, аръёс ортчо, чёрт мар кароз. Мынам уже со пьесалы аслам крезьгуре но вань, кырӟанъёсы но вань, мон сое адӟисько ини, просто кызьы ке улы, вот, может, театр куке но учкоз мынэсьтым предложениеме или самостоятельно кутско ужаны, а может, вообще уг шуды, но сыӵе мылкыд вань, планъёс вань. Со асыныды гожтэмын? А? Ӧвӧл, ӧвӧл. Уг вера, шуко, пьесазэ уг вера. Вот кышкаське, егитъёс тыш вылады лёгаськозы шуса. Улон со. Улон. Тани там мон уже верало, тани мӧйыгес артистъёслы ӧжытгес шудо ини соос, в основном егитъёс шудо ини. Ну, мон дыръя но озьы вал. Мон егит дыръям туж трос шудӥсько вал тоже, тросгес, тросгес. Вань шуо, тани шуом, куке театр берытске, классика шуом, тани «Жингыре сӥзьыл» спектакльёс, ой, «Северный ойёс», кык пол, куинь пол театр пуктэ котькуд. Вот, кудаз мон егит дыръям, мон егит артист со пьесаен шудӥсько вал, сэре аръёс ортчыса мӧйызэ со пьесаен шудӥсько, тани «Жингыре сӥзьыл» спектакль, мон вань пьесаосты шудӥ, «Комсомолецез» гинэ ӧй шуды. Вань пьесаосты, отын кыӵе возраст, вот, тӥни озьы. Со завод ӧвӧл, со станок ӧвӧл, со котькуд спектакль пӧртэм ласянь мынэ, сыӵе ик кылъёс, сыӵе ик название спектакль, но со мукет сямен мынэ. И тон но мукет сямен шудӥськод. Вот, весь мар ке но воштӥське, мар ке но вылез. Вот. Кино со мар, кино, шуом, снять каризы, и всё, со озьы ик весь шудоз. А татын ӧвӧл, татын озьы. Вань туж секыт спектакль, кудаз просто каторга кадь мынӥсько. Туж секытэз вань. Прак шуоно ӧвӧл, тани тэтчаса гинэ ветлӥськом шумпотыса, ӧвӧл, туж секыт вань, куддыръя репертуар. И спектакль бырем бере пукиськод тазьы ик. Жадемын, зеркало шоры учкиськод. И сыӵе туж шумпотоно, сыӵе, шуод, жадем со, шумпотоно. Уждэ лэсьтӥд. Одӥг спектакльын мынам пие кулэ. Вот мон атаезэ шудӥсько. И мон паймисько просто, мон ведь сое ортчи ни, вот со дырез. Но мынам сцена уг пӧрмы. Мон тани шудӥсько, со кылле сцена вылын, значит. И мон шӧдӥсько, что мынам та сцена уг пӧрмы. А ведь улонын мон сое ортчи ни. Вот кыӵе ке парадокс. Кӧня арес вал пидылы? Мар луиз соку? 19. 19 арес со, 2000 год, со высокосный год, шуо ведь. И, кызьы шуод ке, туж зорса улӥз со аре. И сое ӵашйиз. Вот со пруд дурын, нюлэс дурын вал. Вот, и сое ӵашйиз. Вот. И со гужем мынэсьтым пиме гинэ ӧз ӵашйы. Вот, ещё кытын ке кык мар-а интыын веразы, что озьы луиз шуыса. Мыным огез валантэм. Малы со нуналэ, сыӵе часэ, сыӵе минутэ кыз доры мыноно. Не раньше, не позже. И малы со? И малы мынэсьтым пиме? Вот мыным но кызьы но со, вот солы мон но кызьы но ответ уг шедьтӥськы. И вообще, отчы мынам юанэ кемалась ини: малы улон Инмар уг сёты ваньмызлы огкадь? Вообще, уг тырмы адями адямиен, марым, кызьы шуод ке, ӟеч мед луозы шуыса. Малы тышкаськод, малы ӵенгешод? И так улон ӧжыт сётэмын. Если, шуом, тани 80 мар ар кулэ, ӝынызэ ызе ук. 40 гинэ улэ со. И ми соин улыны ум быгатӥськом. Вот шуысал, вот тыныд сётӥськом сыӵе, что тон выльысь улонэ кутскод. Кызьы тон улод? Кызьы улӥд или мукет сямен? Конечно, мукет сямен. Малы? Только баянэн. Баянэн гинэ? Нет, баянэн, но мукет улонэ, кыӵе вал мынам, вот, мон мукет сямен гинэ со улысал. А марзэ жаляськоды улондылэсь? Наверно, семья кусыпъёс умой-умойез кылдэ. кызьы малпай вал, малпано кадь вал. Мон нокинэ но янгыш уг кариськы, мон нырысь ик асме янгыш карисько. Вот. Ну, али всё, ваньмыз умой кадь, и так далее, но улон ортчемын ук. Вот, мукет сяменгес, наверное, луысал. Тӥни сыӵе. Геннадий Иванович, а тӥ шӧдӥськоды-а учкисьёслэсь яратэмзэс? Ага. Да, шӧдӥсько. Бурдъятэ со монэ. Вот. Кудӥз туж умой гожто ке интернетын, со сыӵе. Куддыръя оскон, ой, кыӵе мон умой. Осконо ук. А так озьы ик вань ук, юношаос ӧй гожтысалзы, ӧз верасалзы ук. Трос-а кулэ милемлы? Кырӟалом-а? Кырӟалом. Киостэ киосам кутыса, пельпумдэ пельпумам ӝиптыса, мон изё кинэ ке вӧтаса. Сюлэмы муртаса малы ке йыгаськоз кыӵе ке валантэм, ас пушказ кинэ ке кадь ватэм. Сюсьтылэ нош лымы кадь сылме, вамышто кельтыса кузпалме, улонэн, улонэн сурало уйвӧтме. Сюсьтылэ нош лымы кадь сылме, вамышто кельтыса кузпалме, улонэн, улонэн сурало уйвӧтме. Нуналме выль уен воштыса, улонме кинэн ке сураса, мон выжо уйвӧтэ сылмыса. Уйвӧтэ нош пегӟоз уйвӧтын, тон бордам ке но пӧсь киосын, кыдёкын, мон укыр кыдёкын. Сюсьтылэ нош лымы кадь сылме, вамышто кельтыса кузпалме, улонэн, улонэн сурало уйвӧтме. Сюсьтылэ нош лымы кадь сылме, вамышто кельтыса кузпалме, улонэн, улонэн сурало уйвӧтме. Киостэ киосам кутыса, пельпумдэ пельпумам ӝиптыса, мон изё кинэ ке вӧтаса. Вот так. Малы ӝожмот кыле? Тӥ ӵем асьтэос бырдӥськоды ке, кырӟаськоды? Ой, мон азьло кудӟем дыръям гинэ бырдӥсько вал, али с годами, вот, всё-таки, если азьло мон как-то так, всё это, али уже мукет. Мон, бен, капитан Соловьёв вал, мой артист, али ӧвӧл ни со. Как что-то уже синкылиез потэ, ми серекъяськом вал, ну, чё ж такое. Табере вылам вуиз. Вот что значит годы. Тросэз юан что-то, мар тынад мӧзмытэсь кырӟанъёсыд, ну, уж не знаю, если мынам. Мон не сказал, что мынам сыӵе. Со не мӧзмытэсь, со малпаськытӥсесь. Вот. Мед малпаськоз адями, да, уж малпаськемысь дугдӥм совсем. Весь тазьы дискотека мынэ. Вань кырӟанъёс. Дискотека. Тоже надо, ничего не говорю. Нош кыӵе мон вожъяськисько, куке дискотека мынэ, мынам одӥг кырӟанэ но ӧвӧл. Вожъяськисько, действительно. Ну, гожтыны уг быгатӥськы. Туж бадӟым тау шуэме потэ тӥляд туннэ лыктэмды понна, туннэ вераськон понна. Вот. Туж, туж, туж бадӟым тау тӥледлы. Мыным но тӥлесьтыд передачаос мон учкисько ук. Вот, тӥляд висъяське, чем мукетъёсызлэн передачаоссы. Вот. Привлекает это всё-таки. Бадӟым тау дунъет сётэмдылы. Туннэ программалы сётэм дыр йылпумъяськиз, котьку сямен пумиськом арня ортчыса, ӟеч луэ.